í síðasta þætti þá fórum við yfir hversu skaðlegt og bara uppgunavert það fyrir karlmenn að vera áskrifendur og viðskiptavinir OnlyFans. En hvað með þær sem að vinna við þetta? Svegar, mun betra að líta bara á staðreindir í máli því að ef við kíkjum á meðallaun OnlyFans content creators sem við viljum láta kalla sig þá eru meðallaun manneski á OnlyFans 25-30.000 krónur á mánuði. Raunveruleikinn hins vegar sá að þetta mjög, mjög alvarleg ákvörðun sem mun breyta lífiðinu hvort sem þið líkar betur að verð og afleiðingarnar munu fylgja þér alla ævi.